สวัสดีครับทุกคนผมบิ๊กนะครับเอพิโซดในช่วงนี้ของซีรีส์พิเศษคำนี้ดีเราจะพาคุณกลับไปเยี่ยมเอพิโซดเก่าๆที่เราคิดถึงนอกเหนือจากจะเป็นเอพิโซดโปรดแล้วนะครับยังเป็นเอพิโซดที่เราได้นั่งคุยกับแขกรับเชิญปกติแล้วคำนี้ดีจัดคนเดียวเหงาๆแต่พอมีเกสมีคนมาชวนคุยด้วยรายการก็รู้สึกคึกคักขึ้นมาผมเองก็สนุกด้วยคุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ได้รับรู้มุมมองที่น่าสนใจจากแขกน่าสนใจของเราหลายๆท่านเลยทีเดียวนะครับวันนี้เป็นวันสงกรานต์วันนี้ต้องบอกว่าสุขสันต์วันสงกรานต์สำหรับทุกคนด้วยก็ถือว่าเป็นของขวัญวันสงกรานต์สำหรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่คำนี้ดีกันละกันนะครับเรากลับไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากแขกรับเชิญคนหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมาคำนี้ดีค่อนข้างบ่อยซึ่งก็คือพิชชี่ครับพิชชี่แห่งสตีเฟนโอปป้านั่นเองนะครับเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์คนหนึ่งซึ่งโด่งดังเป็นที่รู้จักกันดีในโลกของ YouTube มีผู้ติดตามมากมายเป็นล้านเลยทีเดียวนะครับแล้วก็แวะมาเยี่ยมคำดีๆเรื่อยๆแต่เอพิโซดนี้พิเศษมากๆเพราะว่าจะเป็นเอพิโซดที่คุยกันเป็นภาษาอังกฤษแบบ 99% เลยทีเดียวนะครับสำหรับพีชชี่เป็นเรื่องที่พูดถึงอาการซึมเศร้าเพราะฉะนั้นเราจะมาคุยเรื่องซึมเศร้ากันเป็นภาษาอังกฤษกับพีชชี่นะครับไปติดตามฟังกันซิว่าเรื่องราวเป็นอย่างไรคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยรู้สึก relate เพราะว่ากำลังเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันนี้อยู่นะครับแต่ว่าอยากจะให้ติดตามไปถึงช่วงท้ายด้วยเพราะว่าในเอพิโซดพิเศษแบบนี้เราจะมี follow up มีการอัปเดตกันนิดนึงเราจะชวนพีชชี่มาพูดคุยกันทางวิดีโอคอลนะครับดูซิว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่บ้างนะครับชีวิตเป็นอย่างไรแล้วก็แอบสปอยนิดนึงนะครับพีชชี่กำลังจะกลับเมืองไทยมาทำอะไรสักอย่างซึ่งผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่หลายคนรอคอยอยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงที่ตอนนี้เนี่ยโควิดมันกลายเป็นโรคที่โลกของเราเริ่มรับมือได้ดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พีชชี่จะมาทำเนี้ยน่าจะตอบโจทย์อะไรสักอย่างสำหรับพวกเราจะเป็นอะไรติดตามชมกันเลยครับHey, what's up, everybody? My name is Vic, and you're listening to WKND Weekends at Kamnidi right here on the Standard Podcast Network. Today, we have a guest. A lot of you might have known her for her YouTube channel, and also she's been on some of our shows before. But this time, I invited her to come and talk about something very personal. Before we begin, I'd like to remind you that especially for this episode, which apparently will be super long, we have a clip on YouTube with subtitle ready for those of you who would want some text to go with the sound. But anyway, I want to encourage you guys to just give it a try first. Just listen to the conversation without having to, worry that you can't catch every single word. In order to understand the conversation, you don't have to understand every single word of it. That's what happened to me all the time because most of the time I only catch about 75 to 80% of the whole thing, but I can still enjoy whatever it is. And after the first time, if you kind of want to check if you get it right, then go back to the clip with the subtitle on YouTube later, okay? All right, let's talk to Peachii. Are you nervous? What are you talking about? Because I am. I'm asking because I am. I very am nervous. You've been here how many times already? I don't know. I think 4 at least. 4. I think I came in for something else and Yeah. you stole me. Yeah. And you stole me to do something. Yeah. We do that all the time here. All right. Yeah. I think I came in for some other program and you stole me for podcast. And then there is the other time. And I'm glad I did because it turned out to be a great episode. Flattered. So just before New Year, like a couple of days before New Year, you put up a video on your YouTube channel, and it was a video titled ซึมเศร้า depression, right? Yeah. Okay. From what I can see, it made a big impact. You've got lots of views and lots of comments. Was it a hard decision to put the video up, considering it's very, very personal, and it could be a sensitive subject to talk about as well? Yeah, I've been thinking about it
for a while actually. It was actually hard to it wasn't hard before as in like the process of recording or talking about it, everything was like it was easy because I know exactly kind of like what I want to do, like what I want to talk about because it's like the whole year reflection of mine. So it was all easy up to the point where I'm actually going to upload it. That's when like I send it to everyone around me. I send it to my team. I send it to the people around me that I know suffering from depression, the people who are not having depression, see how their views are and all of that. Just to get second opinions? Yeah, it's just like the last minute, just like got cold feet and I was just like, is that okay? What was it that you're not sure about? Because I felt like there was like big two concern because I don't want to victimize myself. I mean, I did not, but I also don't want to come across like that because I know how easy it is to be taken that way. It's like a sensitive topic, really, and the credibility that might have effects on, after I release it because it's going to be like the first time that I come out and talk about it. Right. Yeah. Like officially. Yeah, almost. officially. Because you've touched the subject before. I might have. Just a little bit. Yeah, it's like a little bit here and there. It's just like the lessons that I've learned and stuff like that, like self-reflection kind of thing. But I've never actually make a whole episode out of it. Yeah, or like officially talk about it or mention it that I'm, having conditions. But I mean, like, if anyone asks me or if it come across in the conversation, I never hide it. I mean, people around me kind of know that I'm having it. So it's still like around me, but I just never made it to public. So it's like the first time. That's a big thing because talking about it and talking about it on video, on YouTube, that's two different things. Yeah, but then I was talking to another psychiatrist and she said that she still think that it's a good thing to do anyway. There might be a possibility of it affecting the credibility, but say like in terms of like working or whatever. But let's say if anyone who wants to work with me, like prospective clients or whoever that wouldn't want to work with me because of this, then they might not actually be the people that I want to work with anyway to begin with. Are you concerned? In a way, because I work in the industry where like credibility is quite of important. So I don't know how well other people perceive it, especially like people who might be in the older generations. Like people of our generations are quite okay with it. Like, we grow up with this kind of thing and things like this, like mental health issue has become more accepted. But for people who are probably of the older generation, I wasn't quite sure how their views are like, all the stigma about having a mental health issues, like that is something that kind of like bother me a little bit. But, psychiatrists say so. And like, there might be a possibility of that. But for my personal growth, she still suggests me doing it. And to be able to do that, maybe I would. Like the sentence that she used that actually, okay, I'll do that, is that she said that if I do this, like upload this and made it public, I might be able to break a new wall. Right. And find like to, evolve into another self of mine. And I was like, oh my God, I love that sentence so much. Like the sentence of like breaking that wall. Like if I make this public, like the personal side of me, the vulnerable side of me public, it means that I'm accepting it to the next level, embracing it to the next level. And I might be able to break the wall to go forward. So I was like, yeah, let's do it. And that's a personal level. But also, I think if you talk about this openly, you could be like normalizing this thing. Like make it more normal to talk about. Yeah. So that serves another purpose at another level as well. Yeah, I mean, that's why like the thing that I just found out after I released the video is that like lots of people are afraid of clicking the video because of the title saying depression. And I didn't know it until I see some feedback that like, at first I was so scared of clicking to see it because like they thought that they're going to see someone breaking down. I see. And stuff like that. And I was like, that didn't really cross my mind before because maybe because the way that I do the video, like I didn't come out in such way that I'm like having a breakdown moment, crying in front of camera or anything. I decided to do it in the way of a self-reflection and try to approach it as in like the lesson that I've learned from having these conditions. So
Yeah. Because knowing you, I don't think you would be that way at Yeah. all. Like you wouldn't be breaking down in front of the camera Yeah, I'll be for people to see. I don't take this condition in the emotional way. Right. So I see it as a health issue and how I handle the health issue and tackle it in a normal way that people would normally tackle the health issue. Yeah, it's like talking about you having a toothache and Yeah. going to a dentist. Yeah. And then like the journey of how I recover or how I treated myself, how I changed my lifestyle to tackle my toothache. Right. But it's not a toothache. No. It's a adjustment disorder. It is. Right? This is the word you use on Yeah. the video. And also you've mentioned the stress response syndrome Yeah. and also clinical depression, which is the word we are getting more and more used to nowadays in the society. Clinical depression, ซึมเศร้า Okay, so let's talk about those three words. Right. Okay, so let's start with the adjustment disorder. Right. It sounds confusing, I think, I for know. most people. Like, what? Do you It have did. disorder based on having to adjust into... So what does it mean? Like, I mean, I might not be the best person to describe it because it might need someone who's actually knowledgeable in medicine Right. to describe From it. your experience. From my experience and from what I understood from the doctor. So adjustment disorder is that like, I mean, and from what I read as well, at first, I mean, when the doctor told me I had it, I didn't have time to actually ask him, like, what exactly is it? Like, he Right. kind of did explain it to me, but I did some reading further. And it's like, basically, it's like a stress syndrome where like, usually, the reason that he used adjustment is it because it usually happened with someone who faced some certain situation that has a big change in life. It was that like if any big change happened to you, if you lose your job, if you lose someone, if any big change ever happened to you and there is like a spike level of stress that you need to live with, it can cause this disorder. Oddly, I didn't have that big spike. Right. I couldn't really... I was gonna ask. Yeah, I couldn't really recall any big spike of change in my life. It could be work, but from what doctor told me, it's to do with the chemistry, like in the brain. Oh, okay. So it's not only mental, but physical. It's actually physical. It's biological. It's biological. Like Right. everything, like, I mean, the mental health essentially is to do with your biology. Like it's all biological. Like sometimes people had a misunderstanding, like misconception of it as like, it's to do with how strong you are mentally and Right, how right. your attitude is like. No. Like sometimes it's not like that. So what doctor explained to me is that like, so say in your brain, there is a chemistry, right? Is it a Right. chemistry? Do I Like use it right? chemical... Yeah, thing? I don't know. chemical substance. Substance. Like a chemical substance Right. in your brain. So normally, the normal people, when when you have a stress, people always have stress in daily life. You could have like a high level of stress, low level of stress. People always have stress with anything. But then your body would release that chemical substance that would balance it, that make you like happier to counteract with that level of stress. But Like then, your body has a natural way to deal with it. To deal with it, Yeah, right. usually. That's how the normal people body work. But then like for me, so what caused this condition is that like, and lots of people who had like mental issue is that like your brain just, when you're exhausting and you're using your like energy tank, it's getting lower and lower. So you have the same level of stress, but your body produces less of that chemical substance I see. to counteract with it. Eventually, when your body is just like fully exhausted, you can't produce that substance anymore to counteract with your stress. You're too side. tired, basically. Yeah, you're too right? tired. Like your body is too tired to produce any substance to counteract with it. Right. So that is the moment when you get the mental health issue. And that's when it starts to, have some doing with your emotions. So at that point, when your body is like, exhausted of that substance, then the stress level is like exceeding, nothing counteract with it. So that's when your
having the health issue. Gotcha. Yeah, so it's actually it's not about like you're so weak to deal with problems in life. Sometimes you can't control it because it's the chemical in your It's brain. inside, you can't see, and you have no control over it. Yeah, because it's like it's the chemical basically in the brain. Yeah. And it's a good thing that people have better understanding with these topics more and more these days. They understand that this is not like, as you said, you're weak, so you can't cope. Yeah. It's not as simple as that. No. Sometimes you need doctor. Sometimes you need medication, right? Yeah. Okay. And another word that you have mentioned on your YouTube video, which I think is very interesting, is that you found out that you came to have this mental health issue because you're over passionate, basically. Like you're too passionate about your work, basically. Pretty much, yeah. So that's a real thing, huh? Over passionate. So when I was diagnosed, basically the whole condition of mine came because of the reason of being burnout. That's the first thing that the doctor pinpoint for me. Right. That basically the cause of the burnout is overly work. I see. So that's where it came from. So, But when people work too much, it could be from their order to do so. Yeah, Like they're forced to work that hard. Or it could be that you force yourself to work that hard, but you cannot tell that you're forcing yourself to do a certain thing because you enjoy it too much, right? Yeah. What happened to me is that when I first started the business, working on the business and then YouTube at the same time and all that stuff, like I do enjoy it. I mean, I had my own philosophy that I wouldn't work in anything that I don't enjoy. Yeah. And then I was so passionate about it. I was so driven to make it happen. And every little achievement, I was so addicted to excellency. And although it's supposed to be a good thing, that's what we're told all the time. It was supposed to be a good thing, and I was like, I need to keep making it good. I need to keep driving. Basically, Still sounds like a great thing. I know. Yeah. Until the point that you realize that you work 24/7 and you don't have any time for yourself. There was a point in time when I started the business and then I just work pretty much 24/7. Like you got into the office first and leave the last. Everyone at the office were joking about getting me a bed in the office and they actually did. They actually did. They got Really? Yeah, they did. It's just to be clear, I never slept at the office. Okay. But I was close to. I mean, but never. Okay. But they bought that sofa bed and left it in the office just and in I bet case. you felt a great pride to be that way, right? Yeah, and I was like, I fall into that trap that I felt a pride in that. Like I pride myself for working so hard, and I feel like it was a cool thing that you're so dedicated about something, so passionate about something. It was. I saw that as a great achievement, but then so that I did not realize that I lose my work-life balance. Right. I didn't see that. And Stephen was like, like in the normal working life, people do have weekend off. And I start to realize maybe I should have weekend off. So I start having weekend off and then I started having YouTube and I thought that could be my hobby. Escape. Yeah, escape. So to speak. Yeah. And then after a while, I find myself working during daytime, Monday to Friday. I've been working on Go Uni thing, and then after 6 on the weekday, I would be working on YouTube and weekend. Right. And I later on find myself working 24/7 again. How could you not be burnt out? I know. And I did not know that. That's the thing. Like sometimes people were like, oh, but you're a YouTuber or it's your own business. You can call it off at any point. But when you were so into it, you weren't really knowing that that's what you're doing. I just completely lost in work-life balance. Like work-life balance is such a word that people always use. Right. And I thought I've had it because, I was still living my life. I still go on a trip. I still do the vlog. I can turn it off anytime I want. Yeah, I still have some time to sit down and chat shit with my fiance at the time, now husband. It seems almost like I always have work-life balance, but actually everything is kind of like work. But it's all blurred, right? Yeah. Blurred together, and you can't tell them apart anymore. Yeah, and that's why I was probably using the word like a passionate trap. Right. Because when you are so passionate about something, the line is so blurred. Whether or not it's something that
like your hobby or something that you do for fun and work. So that's where I fell into the trap and just lost work-life balance and end up in burnout. And I did not realize that until I sit down and talk to the doctor. Right. Like that's how bad it is. Like because you always have fun and you're enjoying doing what you love. Exactly. So that's why we call it trap. Yeah. Because you don't know what you're getting yourself into. You feel like you didn't force yourself to do it, but at the same time, it's kind of forced. Yeah. Yeah. So that's when passion has turned into obsession, and that's not a good thing. No. Yeah, that's when you cross the line. Right. Okay. Yeah. So let that be a lesson to all of us. Yeah, I think and after I released the video, I'm so glad that I did because lots of people find reflection in themselves as well. That like by knowing that there is also someone out there that like facing this, like Right. it's also the reflection to themselves. Lots of people just turn hobbies into work, and eventually you just lost the free space, the space that you don't have to really care about the what's the word like. Like because when you work, you expect the productivity out of it. You expect like the successful achievement at the end of it. That's the nature of work. You want to see the things that you work on achieving the goal. But when you're working on hobby, like if you go to do sports and stuff, you don't set yourself anything. You just do it for fun. Yeah. That's hobby. That's something, you don't have to set goal or... Yeah, you can suck at it, like, but you still enjoy it. Like, exactly. But when those two things combined and blurred, you lost that kind of free space of yours. Right. And I think that lots of people are falling into that path now. So going through all of those now has the definition of work or passion for you changed in any way? Looking back, I felt like my work mainly was driven by passion, and I don't think it's a good thing. I think there should be a mix of, obviously you shouldn't work in something you hate. That's not what I meant. That should be a given, I think. like you shouldn't work in something that you hate, but you should have some enjoyment in it to a certain level, enough for you to be interested in your work. But I don't want to lead it by passion anymore. I want to leave the space for something that I'm truly passionate for and just leave it out of the KPI. It sounds so counterintuitive when we say that you should not lead with passion because it sounds wrong. I know. But there's a different side of it. The line of like, find a job that you love and you don't need to work for a day. And I've always driven by that line, and I tend to agree throughout my working life. I tend to disagree with it now because I feel like, you should like your job, but you shouldn't make the thing that you love a job, because eventually you burn out, you run out of your passion, and you can kind of like, you can easily hate it eventually. And I think that's kind of sad. And you need to go on a journey to find your new passion again because you lost a passion in that. If you're not careful enough, you can go into that direction so easily, especially in this day where everyone is so competitive and everyone is like growing up in the environment that everyone is so successful. And we're like, like these days, people see other people being so successful and they are driven to be super successful very quickly. We are growing up in a situation where we're told that if you're not successful, then you're a piece of shit. Right. Like it's that kind of environment that we grow up in. Don't you think? Like in the newer generation, we grow up in kind of that environment without knowing. So I feel like you can go into that path very easily. We grow in a situation where everyone was like, find your passion and go for it. And you've got to be successful at the same time. And you still have to like find yourself. And it's just, you just dig your own hole and you just fall into it yourself. Yeah, voluntarily too. Yeah. And I find like I learned it hard way. And I think having passion is good, or having a fraction of passion in your work is always good, but don't drive it solely. Don't let it be everything. Yeah. Like my doctor told me as well that there are like the case of 3 people who work purely for passion, and the people who work purely for money, and the people who work with a mix of both. And, the people who work solely for money will probably be seeing that like, oh, you're being selfish. You're like money driven. But
it makes sense. I mean, like, who are we to judge? Like, some people might value money, and that's fine. And people work purely for passion. Well, that's great. You're so passionate about the thing that you like, and you're working on it, and you don't care anything at all about money. And that was me in the past 3-4 years. I literally did not care much about money, but it was all about like the meaning of what I do and the passion and what I enjoy, and that was me. And the third person is a mix of both. And it turns out that these 3 people at the end of the day, the first 2 just stop. Eventually they quit their job. Because, if you are driven by money, eventually you get bored, you don't get anything out of it other than money. Yeah. So, and it's empty. And so they quit and they go on to the next job, starting again. The one who works solely with the passion, eventually the passion runs out because you're so tired. And so eventually it's just like you don't find enjoyment in it anymore, and you beat yourself up even harder because it's meant to be something you love. Right. And it get back to you. Turned out that the person who had the mix of both is the one who could like stay in the work the longest and have the highest learning curve and tend to be able to develop to the next level because they have a balance well between what they are passionate for and knowing that they do it for money, and and it's not a bad thing to do things for money. So to have a balance of both is actually the most productive way. The key. Yeah. To how to balance every part of what you think is important. Because of course passion is important. And money is also important. How do you get both without, burning yourself out? Right? Okay. So how do you balance your life now that you've been through everything and you've seek some counseling and you have medication and everything. So what's the meaning of balance in your life right now? Well, disclaimer. Disclaimer again. I'm still in the process of improving. I wouldn't say that I'm in like a full balance right now. You're not done yet. No, I'm still in progress. Peachii is loading. That's why I said Peachii is loading. I would say like make some time. To write a planner helps a lot. To have a regular reflection on how your day and your week goes helps a lot. To monitor carefully if how much you spend your time on things helps a lot. And to list out to really have time with yourself really helps a lot, because you would see actually how much time you've spent on certain things. It's most of the time people would find it surprising, because if you list down the important things in your life, like usually, like the first thing on the list would probably be work at the moment, because we're like in the career phase of life. So it's like work and then family and friends and other things. But then when you list it out, and then compare it with the actual time that you spend on things in your, say, a week, you would find it really contrast. Because like you would probably spend majority of time in work and you leave like a very minimal amount of percentage for other things. So the first thing on the list is actually taking so much portion in comparison to the second thing, and to restore the balance is to plan it out and block the time for other things. And to have yourself strictly follow that plan helps to try to readjust back to the balance, to make time for hobbies or things to do. Say like the second thing on my list is my family, and I find out that I come back to Thailand often enough to work but not to spend time with them, for example. So say this trip, when I come back, I need to block out the time that I'm going to spend with my family. If I don't block it out, then as soon as I come here, before how I work is that like I block the time to come back for work, and then if there is any time left, then I'll go to have a relaxing time with family, and end up not having any. And it's been like that for a couple of years, which is kind of sad looking at it. So 2020 forward. And then I block out the time, and then I go spend time with my family. There might be some work involving still, but it's still a good
progress, like to be able to block out time and to monitor your time and to block out some and to manage those percentage in your life. I think that helps because like sometimes you can't go by feelings because your feelings is not straight. Yeah, exactly. We cannot trust ourselves to do the right thing. Yeah, you can't trust it just yet. You can't really trust yourself in just doing the job. You need some tool. You need some system in help. And I think monitoring time, reflecting back, and planning ahead helps a lot. So now I'm gonna be like put the holiday in first and having the work schedule around it. Right. To go forward. That's like change your priority. Yeah. Like, do it consciously. Don't just intend to do it, but you have to schedule it, right? Yeah. It works the same way with trying to save money. You have to save first and then you spend the rest. Not trying to, spend less and then see if you have anything left at the end of the month and then call that a saving. You have to set aside the saving first. And also it's the same thing when you mentioned that you cannot trust yourself to do the right thing before. I just think of this podcast that I heard. One of the best way to make sure that you eat right is to keep all the bad food out of your house. Because you can't trust yourself. If you open the fridge and you can still see all, the fattening and the sweets, of course you're gonna eat it. But if you try to keep everything away, so that's forcing yourself to do the right thing. Yeah, it's not gonna be easy because people can be off balance at all time, but to also be mindful of where you're at is really important to keep balance as well. Right. Yeah. Good. Another issue that you've mentioned on your YouTube video is the identity crisis, which is, again, could be confusing for a lot of people because what does it mean? It means you don't know yourself or you're confused about what you have to do or you have several roles or hats. And is that what it's about? For me, because during you're having this kind of like a weaker mental health, it kind of raised a lot of doubts in you. That's one of the things that would happen during this time because like I was talking about the energy tank before, that chemical substance in your brain. So when it's slowing down, like I see it as a lantern and then like so when the fuel is going down, the flame is like getting slimmer and slimmer. And then that's like when the core is easy to touch. That's when you're like kind of weak, unstable, and you have doubt and anything very little can really touch to your core really easily. So you start to get lots of doubts in yourself. You start to get like, you start to second guess yourself of what you're doing. And let's say me, like I woke up and I wasn't sure anymore, like if I'm actually contributing something, if what I'm doing is actually meaningful or driving anything forward. It's like a mix of everything you were mentioning before. So it's like because I was wearing so many hats as well, like I was working in the YouTube world and some of them are not having anything to do with my business at all. And sometimes I'm working on the business and I'm having the YouTube team behind. Was I doing too much of each side? And where am I standing in all this? Am I contributing anything to anyone at all? And I think worst of all, in terms of identity crisis, for me is that how people see me and how I see myself are not going in line. And I think that brings the biggest issue to me because say like lots of people would idolize me and I'm very grateful for it. But at the same time, people are looking up to me. Lots of people were saying like how to be successful like you, how to be strong and hardworking and know where your passion lies and so and so and so. People basically are idolizing you and looking up to you. At the same time, you're doubting yourself so much, right? Like you're having this condition and because of, let's us not forget that it's all about the chemical in your brain as well. So you don't really think straight and you doubt yourself. Actually, we've had this episode about the imposter syndrome. Yeah. And you text me right away, like as soon as the episode like has been launched. That oh my God, this is so me. This is what I'm going through. So is it like that also? It is. It's exactly is that. So you're starting to feel like you're
am I an imposter? Am I fake? Am I really that good? Yeah, am I really that good? People see me as being that good, but I feel like, but I'm having this. Like, can someone that people look up to having this much doubt of themselves? Like, I'm going through this phase where I have so much low self-esteem and I start to doubt what I'm doing. Is this person deserve people to look up to? And that, in a way, to me, is identity crisis because I don't know anymore who I am. Am I lying to everyone? It goes to that extent that I feel like, am I actually being dishonest to those people who look up to me? And I mean, like, because I'm being sink into that cloud of my thought in all that madness. Then I listened to some podcast. I honestly can't remember which one, but it was talking about like the psychiatrist still have to see the psychiatrist. Yeah. The therapist still need to see the therapist. And Right. who the hell am I? Like, I mean, Yeah. I'm just one person right here facing issues in life, and I'm not an expert in this anyway. So, and I was like, okay. So the people who have, like, whose main job is to counsel people to be better for their mental health still need to seek help for mental health. And who the hell am I? Like, of course, I can have mental health and still be that person that people look up to. Yeah, so it comes to the conclusion that, I shouldn't have been too harsh for myself. Yeah. The worst and the hardest battle, it happens within, right? Yeah. It's internal. Yeah. One of the main takeaway from all this that we have been talking about today is the mindset that actually see that what you're going through, whatever it is, all the problems are fixable. It could be fixed. Yeah. Some way, somehow, but you just have to take action. Yeah. Or, look around at least, find options, talk to people. Yeah. You could choose different tools to cope with the problems that you Yeah. have. But it's not like the end of the world. And it's not happening to you because you're a bad person or Yeah. because you're unlucky. True, It could be true. fixed. Yeah. What I found is that it's so easy for people with these kind of conditions, like whether they're diagnosed with the proper depression, the proper like actual syndrome, or just having likeภาวะ. Sometimes it's not an actual syndrome. Sometimes it could just be ภาวะซึมเศร้าหรือภาวะบางอย่าง. So That means it comes and goes. yeah, it could be fixed. It comes and go. You could recover it yourself or you just seek help for it. Like, just don't take it too personal. Like, don't be too harsh. Like, don't be too hard on yourself. I feel like because lots of people take it so personal and they judge themselves so hard that, like, you're being weak. You're having this, like, you're not strong enough in this world and there's no place in this world for you because you're, like, people see it as failure sometimes. Right. People find that when they are in these conditions, it's a failure, but it's not. It is not. And don't let this define you. This is not you. This is just a phase that you need to go through because of the burnout, because of whatever situations, but it's not a failure. It is just something that has some cause that you can solve. ช่วงท้ายของการพูดคุยนะครับเนื่องจากเรามีน้องอินเทิร์นครับ KND Intern Gen 2 นั่งฟังอยู่ด้วยก็เลยเปิดโอกาสให้ทั้งสองคนได้ถามคำถามกับพีชีด้วยคำถามแรกจากน้องป่านและคำถามที่สองจากน้องกัปตันครับ Okay, my name is Pan. I'm a trainee in community intern. So first question, I have already watched the video that you were talking about depression, and it seemed like you have a problem with social media addiction. Yes. Yeah. And Yes. Guilty as Are charged. there any suggestion to the people who have this problem like you? Thank you for the questions. I felt like in social media, we can expose to other people's story and other people's opinions so easily. And because you see other people's stories so easily, you can't help but compare yourself to them. And like directly, indirectly, consciously, unconsciously, you always compare to them. Even though you don't want to hear about it, even though there are things that, like sometimes, most of the time, there are things that has nothing to do with you at all, but you still take it into account. You still
think about it. You can't help but, you see on the feed, you see, oh, people going on holiday. How did it go? That's actually really nice. And then you scroll down and, oh, that place is so nice. I should probably check that out sometimes. And then like, oh shit, I can't find the time for that. And oh shit, I got this shit loads of work to do. It's got you thinking all the time and you just lost yourself in it. And I think that's the main reason that you can't really find your self-esteem. Like you lower your I think for me, self-esteem comes from yourself, your strength, where you're heading to, exactly what you want without really comparing yourself to society. You're content with who you are and you're really secured. And that's how I see where the self-esteem should come from. But with the social media and with the crowd noise, it's so, what's the word, clutter. It's very cluttered and you're like surrounded by so many thoughts of others that you don't really hear yourself anymore. And eventually, your self-esteem would go down. So that's why I think, especially when you're in the stage of having low self-esteem, whether because of you're tired from work or whether you're suffering from any health issues, social detox helps, like to leave it a little bit. And some practical ways to handle it is just to put your phone away. It's actually hard. But it's doable. At least before bed. Lots of people just like scroll it before bed. You feel like you want to rest. But then you don't want to rest really. Like by resting, it's like you're still absorbing the world. So that's not resting. So, you could just put your phone away. Some practical solution is to put your phone away to the different room. Like put it outside the bedroom. And it forced you to get up in the morning without scrolling it first thing. Like your alarm would goes on and you need to pick yourself up and go turn it off. And that's like the most practical things to do to get yourself out of bed. Or like, to just turn the phone like down, like upside down really, just face down. And you won't see any notifications and stuff. It helps as well. And put it away out of your sight when you're doing something. Like when you work, when you study, just put it away. Sometimes it can start with something as easy as that. I went to the extent where I deleted the app. But I still have it locked in other device. Like I have a dedicated device for it. It helps as well. So I dedicate some time for it. Or if there's any emergency case I need to be on, then I can still be on. But I just delete it off my phone. That's how I try doing social detox. Oh, having some specific time helps. Like starting with a small amount of time. Don't try to like get rid of it straight away. You'll be like long dang. It's like a rehab. Like you're going on a rehab. Maybe you just give yourself like 2 days, 3 days, and then you just extend it to a week. Sometimes we feel like we can't really go away because we need to know where the world's at. But when trying that, like the world doesn't need us all the time. You realize that actually the world doesn't need us and we don't need the world all the time as well. We can still function. Okay, so my name is Captain. I'm also an intern here. So my question is, I'm a very happy person actually, and I'm also very passionate with what I do. I'm very passion driven. I was like the type 2 person that you mentioned, who also only do things for passion. So even though I haven't accomplished much, I think I'm flying high in my own mind. Like I feel good about myself. And that's quite similar to how you said you used to be before the slump. But I also can picture myself falling into the same pit. Yeah, as they say, the happiest person cries saddest. Are there any precautions or tips to prevent myself from getting into that pit? Right. That's a very good question, actually. I think to monitor your time would be the thing, like, because it's really hard to be precautions about it because you only know when you're off balance when you're off balance. Like, you only actually find that out when it happens already, and there would be some signal to come back to it and stuff like that. I think if you want to prevent that, you need to have a regular self-reflection moment, like to actually see if you delegate your time to other things in life as well, because there are so many other things in life that you can be passionate
about. There can be different level of passions that you put in different things as well. So say you're probably passionate about something and you spent your 110% on it at the moment and you're enjoying it and you enjoy seeing it flying and success and everything. Just to have a regular self-monitoring, like reflection, writing diary and stuff can help you seeing whether are you spending too much time on it. Like, because even though you always want to spend time on things you enjoy, but you can enjoy other things as well. And if you roll it out, say in this week, you have spent your every hour on this thing. You haven't seen your friends, you haven't spent enough time with your family, you haven't actually gone to gym at all, or you haven't actually done anything else other than these things, or haven't spent any time off this thing at all, then I think that's a sign that you need to kind of like adjust it a little bit before falling into that trap. And that was the show for today. It's kind of running pretty long, but some of the listeners have requested that we do a longer show in English, like We Need to Talk podcast that you guys miss so much. So I took the opportunity and I hope you guys like it, okay? So if you want to make any suggestions, and if you're listening on YouTube, you can do that in the comment section below. But if you're listening anywhere else, feel free to write a tweet about this episode and share your thoughts. Make sure to subscribe if you haven't already, and if you can think of anyone at all who would enjoy this podcast, please share this episode with them. ติดตามคำนี้ดีกันได้ทุกวันแล้วก็ทุกช่องทางเหมือนเดิมนะครับทั้งที่เว็บไซต์ของเรา thestandard.co ที่ YouTube ที่ Joox ที่ Spotify basically everywhere you get your podcast. My name is Vic and you've been listening to WKND. Thank you so much for spending time with me on your weekend. And I'll see you guys tomorrow. Bye. สวัสดีครับ The Standard Podcast. Eye-opening for your ears. หลังจากที่เราได้ฟังรีรันเอพิโซดนี้ไปแล้วนะครับตัวจริงมาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเพราะว่าอยากจะให้อัปเดตกันว่าพีชชี่2 ปีให้หลังจากเอพิโซดนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ Hello Peachii สวัสดีค่ะ First of all you look so cute with the shark on your head. Is that a shark? Supposed to be a shark? It is a shark biting on my head. Isn't it the cutest? Yes. Yeah. Thank you. So cute. เอพิโซดที่เราได้ฟังไปเนี่ยพิเศษมากเพราะว่าจริงๆพีชชี่มาที่คำดีๆหลายเอพิโซดแล้วแต่ว่านี่เป็นเอพิโซดที่ very rare because we speak English the whole time like 99% I would guess I would say แน่ จริงด้วย ใช่ปกติเราพูดกัน2 ภาษาหรือว่าไทยมากกว่าแต่เอพิโซดเนี่ยเราคุยเรื่องซึมเศร้ากันเป็นภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะถามว่าอัปเดตสถานการณ์หรือว่าสภาพจิตใจสภาพอารมณ์ของน้องหน่อยเป็นอย่างไรบ้างหลังจากเกิดเหตุการณ์ในครั้งนั้นเกิดความซึมเศร้านั้นตอนนี้เป็นยังไงครับหลังจากตอนนั้นตอนนี้เหรอคะคือพีทว่ามันภาพรวมดีขึ้นนะคือพีทคิดว่ามันเป็นอะไรที่มาไปคือพีทว่าหลังจากตอนนั้นเนี่ยคือเหมือนเราก็จะชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นคือจริงๆตอนที่พีททำคอนเทนต์เรื่องนั้นหรือตอนที่อัดเอพิโซดนั้นกับคำนี้ดีอะค่ะคือพีทแบบเหมือนมันก็คือรู้มาสักพักแล้วอะมันคือการที่รู้และผ่านการ reflection มาสักพักแล้วมันถึงได้มาเป็นสิ่งนั้นแล้วก็จนถึงตอนนี้ได้แชร์ครับใช่จนถึงตอนนี้พีทว่ามันก็ทรงๆนะก็เดิมๆคือในสิ่งที่เหมือนเราตระหนักรู้ในตอนนั้นที่บอกว่าเฮ้ยเราจะต้อง work life balance มากขึ้นอะไรมากขึ้นก็มีการพยายามทำอย่างนั้นมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพีทว่ามันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นตอนนั้นพีทบอกว่า Peachii is loading ตอนนี้ Peachii ก็ is still loading ใช่พีทว่าเราโหลดดิ้งได้เรื่อยๆมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วคนเราไม่ว่าจะใครไม่ว่าจะมีสถานะสุขภาพจิตอย่างไรมันก็เป็น a work in progress กันทุกคนแหละหรือเปล่าใช่พี่คิดว่าเราแบบพีทไม่ได้เอมที่หายแบบหายเลยคือพี่รู้สึกว่ามันดีนะถ้ามันแบบเราหายจากสิ่งนี้คอนดิชันนี้ไปได้เลยแต่พี่รู้สึกว่าพี่ไม่ได้เอมที่ตรงนั้นพี่เอมแค่ว่าเฮ้ยเราดีขึ้นเรื่อยๆก็โอเคแล้วหรือเราอยู่กับตัวเองในเวอร์ชันนี้ที่แบบแบบได้เรื่อยๆอ่ะพี่โอเคขึ้นอะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่หายขาดได้เหมือนที่ถ้าเราเป็นหวัดวันหนึ่งเราเป็นหวัด
แล้วเราก็อาจจะรักษากินยาไปหาคุณหมอรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็หายมากขึ้นจากการเป็นหวัดแต่พอวันนึงถ้าเราเริ่มเหนื่อยเริ่มแบบว่าไม่ได้ดูแลตัวเองเหมือนอย่างปกติหรือมีช่วงไหนที่อะไรรุมเร้าเราก็อาจจะเป็นหวัดอีกคือสำหรับพีทมันก็แบบนั้นซึ่งก็คือกับของพีทกับภาวะซึมเศร้าเนี่ยก็เป็นอย่างนั้นก็คือช่วงไหนที่เราอาจจะแบบ energy on air เหนื่อยมากๆใกล้จะไปถึงจุดเบิร์นเอาท์ละแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยคืออย่างที่พีทบอกตอนนั้นว่าจุดเริ่มต้นของพีทมันมาจากเบิร์นเอาท์ใช่ป่ะคะก็คือหลังจากนั้นจนถึงตอนเนี้ยมันมีปริมแต่พีทจะ aware มากขึ้นสิ่งที่แตกต่างก็คือตอนนี้เรา aware กับตัวเองมากขึ้นว่ากำลังจะแล้วนะถ้าอีกนิดนึงไม่พักเนี่ยมาแล้วนะใช่อะไรอย่างเงี้ยสำหรับหลายๆคนอาจจะเหมือนแบบกรดไหลย้อนหรือว่าเกาของพี่อะไรเงี้ยคือแบบถ้ามันจะไม่หายขาดเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันเนาะแล้วก็คุมให้มันอยู่ในที่ทางของมันไม่มาทำร้ายทิ่มแทงเราใช่ใช่พิดว่านะน่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็แบบเหมือนเรามอนิเตอร์เขาอยู่เรื่อยๆคือพอเรารู้แล้วว่าเราเป็นอะไรหรือมันมาจากอะไรจากการที่ได้ไปพบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้มากขึ้นว่าปัญหาตรงนั้นมันมาจากอะไรแล้วเราก็จะค่อยๆแบบเหมือนเราจะสังเกตตัวเองมากขึ้นจากตรงนั้นแล้วเราจะสังเกตตัวเองจากภาวะอื่นๆรอบตัวด้วยแบบช่วงนี้ทำไมรู้สึกแบบรู้สึกเครียดกว่าปกติมากๆรู้สึกแบบเบื่อกว่าปกติมันไม่ใช่แค่เครียดนะพี่บีคือหลังๆเนี้ยมันจะมีความเบื่อด้วยความแบบความเบื่อความเหนื่อยความไม่มี energy ผิดปกติก็สามารถเป็น clinical condition ได้เหมือนกันอันเนี้ยเพิ่งแบบสดๆใหม่ๆเลยโอ้ครับแบบว่าก่อนหน้านี้มันจะมีความแบบว่าแบบไฟแรงไง passion เยอะ passion มากเกินไปจนแบบว่ามันแบบมันเหนื่อยมากมันแผดเผาอะไรเงี้ยแล้วมันพีทผ่านช่วงที่มันเป็นแบบหมดไฟเหรอเขาเลยอาจจะแบบหมดไฟมั้งก็คือเป็นช่วงที่แบบเหนื่อยตื่นมาก็เรื่อยๆไม่ได้รู้สึกไม่ได้มีอะไรสนใจพิเศษแล้วก็ไม่ชอบตัวเองแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็พอพีทแบบคือตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้พีทก็ยังหาแบบพบผู้เชี่ยวชาญเรื่อยๆหาคาวนเซลอร์หาคุณหมออยู่เรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอมันมีอาการแบบนี้ปุ๊บคุณหมอเขาก็แบบตอนแรกเราเหมือนจะคุยกันไปในทิศทางที่มันเป็น therapy เยอะกว่าทาง clinical ละเป็นเรื่องของการบำบัดจิตใจอะไรเงี้ยคือมันมี2แบบพี่มันมีด้านที่มันเป็นการแพทย์กับด้านแบบว่าบำบัดเฉยๆจิตใจพูดคุยครับเหมือนตอนแรกเนี่ยพออาการทางการแพทย์เรามันทรงๆมันอยู่ตัวมันดีขึ้นอาจจะด้วยยาด้วยอะไรเงี้ยเขาจะมาทิศทางการบำบัดการพูดคุยการค้นหาจิตใจใช่ตรงนั้นไปแต่ว่าพอพิทเริ่มเมนชั่นเรื่องแบบช่วงนี้มันเหนื่อยเบื่อเหนื่อยไม่มีแรงไม่รู้สึกแบบรู้สึกทุกวันไหลๆไปแบบไม่รู้สึกถึงความหมายอะไรเงี้ยคุณหมอเลยกลับมาจี้เรื่อง clinical ใหม่ว่าแบบมันอาจจะเป็นไซน์บางอย่างก็ได้แล้วซึ่งพี่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยหรอ เหมือนเราแค่ regular update กับคุณหมอเฉยๆแต่อยู่ๆคุณหมอเขาก็แบบซึกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นสัญญาณบางอย่างว่าแบบlanguishing หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่เขาก็เลยแบบไหนลองดูลองอะไรก็เลยอาจจะต้องแบบมีลองแบบปรับยาลองนี่นั่นโน่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็กลับมาที่ clinical ได้เหมือนกันเพราะงั้นคืออย่างที่พี่บอกมันจะแบบมาไปมันอยู่ที่เรา maintain เขายังไงอะไรยังไงแล้วก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่า normalize อยากคือแต่พี่คิดว่าตอนนี้มัน normalize มากขึ้นเยอะมากๆแล้วพี่บอกว่าพี่ดีใจที่แบบมันมาในทิศทางนี้มากๆตอนนี้คือเหมือนใครที่ออกมาพูดเนี่ยมันไม่ได้ดูแบบน่าตกใจเหมือนตอนนั้นแล้วแล้วซึ่งพี่คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วคนก็รู้สึกแบบกล้ามากขึ้นที่จะไปแบบพบผู้เชี่ยวชาญอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบดีมากๆเมื่อกี้พีทพูดถึงเรื่องของไฟบางช่วงไฟแรงก็แผดเผาบางช่วงไฟหรี่เกินไปมันก็เหนื่อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนทำงานด้วย passion อย่างเราหรือว่ากับหลายๆคนด้วยเนี่ยการคุมไฟเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะต้องมอนิเตอร์มันเนาะแบบว่าให้ระดับมันโอเคอยู่แต่ว่าถามว่าบางครั้งแรงไปหรี่ไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติเพียงแต่ว่าเราจะได้ aware อย่างที่พีทบอกว่ารู้ว่าตอนนี้มันอาจจะเกิดจากเรื่องตรงนี้ไฟไม่พอดีหรือเปล่าใช่คือพีทว่าสำคัญคือพอเรา aware เรารู้ว่าตัวเองอยู่ตรงไหนคือถ้าเราคอยแบบมีสติแล้วเราคอย reflect ตัวเองเรื่อยๆเราจะไม่ทุบตัวเองเวลาที่มันเกิดขึ้นให้เรารู้ว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นได้และเนี่ยกำลังเกิดขึ้นนะแล้วเราแก้ไขมันยังไงแบบถ้ามันมาในฟิลมาในทิศทางเนี้ยเราจะไม่ทุบตัวเองเพราะว่าสิ่งที่น่ากลัวคือบางคนเนี่ยพอแบบรู้สึกว่า
เหนื่อยเบื่อทำอะไรไม่ productive เลยทำไมฉันแย่อย่างนี้ทำไมฉันแบบไม่มีคุณค่าทำอะไรไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะเริ่มไปในทิศทางที่ทุบตัวเองก็คือถ้าเราเริ่มแบบฮึบขึ้นมาหน่อยว่าเฮ้ยเราเป็นอย่างนี้นะพอสก่อนหยุดเสียงนั้นในหัวก่อนจะแม่ก็ลองแบบว่าสำรวจตัวเองก่อนว่ามันเป็นเพราะอะไรยังไงแล้วจริงๆหลายๆครั้งมันก็จะมีมันอาจจะไม่ได้คิดได้ในทันทีอะค่ะมันอาจจะต้องมี tool ในการช่วยแบบตัวช่วยบ้างในการอาจจะแบบฟังพอดแคสต์อาจจะไปเสพสื่ออะไรหรือไปคุยกับจิตแพทย์หรืออะไรเงี้ยคืออาจจะต้องมี tool ที่แบบช่วยให้เราได้คิดตกตะกอนนิดนึงว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อไปอะไรอย่างเงี้ยตัวช่วยเนาะใช่มันก็จะเจอทางของมันอยู่จริงๆแต่มันบางทีอาจจะใช้เวลาแต่มันได้จริงครับแต่รู้สึกดีใจที่เห็นพิชชี่สดใสดีในวันนี้นะครับ ขอบคุณค่ะครับแล้วก็อีกอย่างทรงดีนะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับพิชชี่ก็คือสวัสดีวันปีใหม่ไทยครับวันนี้13 เมษายนที่เราปล่อยเอพิโซดนี้ครับแล้วก็จริงๆเนี่ยเป็นช่วงที่มันคือแบบกลางเมษามันเป็นเราได้ยินข่าวมาว่ามีใครบางคนกำลังจะกลับบ้านใช่ไหมก็คือโยนบทมาอย่างนี้เลยใช่ค่ะน้องกำลังกลับมันทำให้น้องไม่สามารถจะกลับเมืองไทยได้ทีเหมือนเมื่อก่อนซึ่งแบบปีละ4 หนอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าช่วงล้างลาไปครั้งสุดท้ายที่กลับเมืองไทยเมื่อไหร่ครับจริงๆก็คือปลายปีที่แล้วเอาเหรอฟังดูก็ไม่ได้ร้างลาขนาดนั้นจริงๆแต่ว่ามันก็น้อยมากถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้คือปีที่แล้วพิดกลับ2 ครั้งแต่ว่ามันเป็น2 ครั้งที่แบบทุลักทุเลเวอร์แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น once in a lifetime situation จริงๆที่ต้องกลับอย่างเงี้ยคือแบบ1น้องสาวแต่งงาน2น้องสาวคลอดลูกอย่างเงี้ยที่มันคือแบบถ้าไม่อย่างนั้นก็ไม่ได้กลับเหมือนกันแต่คือปีนี้มันเหมือนเป็นครั้งแรกที่พี่จะได้กลับไปทำงานกลับมาทำอะไรเป็นครั้งแรกที่จะได้กลับไปทำงานและเป็นครั้งแรกที่โกยูนิได้จัดอีเวนท์ที่มันเป็นสเกลใหญ่หลังจากช่วงโควิดหลังจากที่เราหายไปจากเราแบบหายไปจัดเป็นอีเวนต์ออนไลน์ไปอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจะกลับมาจัดอีเวนต์ในสเกลที่ค่อนข้างใหญ่เป็นงานแฟร์ค่ะพี่บิ๊กเป็นงานอีเวนต์ที่Go Study Abroad Fair ที่รวบรวมทุกอย่างที่เป็นประโยชน์กับน้องๆหรือคุณพ่อคุณแม่ที่อยากจะแบบให้ลูกหลานๆเนี่ยมาเรียนต่อที่ต่างประเทศซึ่งจริงๆตอนต้นเอพิโซดแอบเกริ่นไปแล้วว่าสิ่งที่พิชชี่จะกลับมาทำที่เมืองไทยในช่วงใกล้ๆนี้นะมันจะเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราโหยหากันอยู่ซึ่งก็คือการได้เดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการได้เดินทางไปเรียนต่อเมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นสิ่งที่คึกคักมากแต่พอโควิดมันอาจจะบรรเทาน้อยลงไปเยอะเลยเพราะว่าโอกาสในการเดินทางมันถูกตัดโดยอัตโนมัติเนาะครับแต่ทีนี้เนี่ยตอนนี้ทุกอย่างมันเริ่มผ่อนคลายมากขึ้นโลกรับมือกับโรคนี้ได้ดีขึ้นเพราะฉะนั้นอะไรบางอย่างที่เคยหายไปมันจะเริ่มกลับมาอย่างเช่นการไปเรียนต่อเป็นต้นซึ่งโกยูนี้เนี่ยก็เอาจริงๆสำหรับคนที่อาจจะไม่คุ้นเคยก็คือเป็นเรียกว่าเป็นตัวกลางเป็นตัวช่วยในการพาน้องๆคนไทยไปศึกษาต่อให้มันแบบถูกช่องถูกที่ถูกทางช่วยเป็นพี่เลี้ยงดูแลต่างๆใช่ไหมครับถูกต้องค่ะก็คืออย่างในงานนี้เนี่ยก็คือพีทก็จะแบบมีโรงเรียน boarding school มี pathway ที่เขาเป็นแบบสถาบันที่ช่วยให้แบบเป็นโรงเรียนเป็น college ที่อังกฤษเนี่ยก็คือไปจัดงานไปแบบนั่งตัวเป็นพูดคุยกับน้องๆตัวต่อตัวด้วยในงานมีโรงเรียนภาษาตัวแทนจากโรงเรียนภาษาต่างๆไปนั่งคุยกับน้องๆด้วยในงานแล้วก็มีเป็นเวิร์กช็อปกิจกรรมพิเศษที่แบบมีแบบเหมือนพูดคุยเรื่องกฎของโรงเรียนที่อังกฤษเป็นยังไงชีวิตเด็กหอ boarding school มันเป็นยังไงน้องๆจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงพ่อแม่จะได้รู้ว่าจะต้อง expect อะไรเตรียมตัวยังไงก่อนที่จะแบบลูกๆจะมาเรียนอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าแบบเส้นทางเด็กที่เรียนระบบไทยมาจะไปเข้าที่อังกฤษยังไงม.5 ม.6 ที่ไทยจะไปต่อมหาวิทยาลัยที่อังกฤษได้ไหมอย่างเงี้ยหรือว่าถ้าอยากจะเอมเข้า UTOP Oxbridge ทำยังไงอย่างเงี้ยมีตัวแทนจากฮอกวอตส์มาด้วยไหมครับงานนี้ก็มาท่านับไหมคะมาท่านับเป็นตัวแทนจากฮอกวอตส์หรือเปล่าเพราะมาท่าจะมาด้วยใครติดตามช่องของพิชชี่มาท่าจะมาด้วยงานนี้ใช่มาท่าคือน้องมาท่าเนี่ยตัวเป็น
ใช่ เป็นครั้งแรกคือน้องไปไทยครั้งแรกเหมือนกันก็คือพี่เรารู้สึกว่างานเนี้ยพี่อยากให้น้องๆที่มาค่ะได้ประโยชน์สูงสุดคือหมายถึงว่าให้เขาได้รับรู้มุมมองจากจะมีนักเรียนไทยด้วยเป็นแบบว่ารุ่นพี่นักเรียนที่เคยเป็นเด็กที่อยู่ที่ไทยเนี่ยแล้วก็มาเรียนที่อังกฤษเนี่ยเด็กไทยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ด้วยแล้วพี่อยากให้มีเหมือนเป็นเด็กต่างชาติที่เขาก็เรียนที่นี่อย่างเงี้ยมาแชร์ประสบการณ์ด้วยว่าแล้วฝั่งตะวันตกกับฝั่งเอเชียเขามองประสบการณ์นี้ต่างกันยังไงอะไรยังไงหรือแบบเฮ้ยแล้วถ้าเด็กเอเชียไปอยากเป็นเพื่อนกับฝรั่งบ้างต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้ให้มาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันในงานนี้นะคะแล้วงานฟรีค่ะพี่บิ๊กอ๋อจริงเหรอคือใครก็ลงทะเบียนต้องลงทะเบียนไหมครับลงทะเบียนก่อนค่ะจริงๆแล้วคือเราจะ prioritize คนที่ลงทะเบียนก่อนเพราะว่าเราก็ยังต้องจำกัดควบคุมในแง่ของจำนวนอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปลงทะเบียนกันนะคะงานกี่วันครับงานวันเดียวค่ะแม่เพราะว่าบินวันที่23April ค่ะ23เมษายนที่3ย่านมิตรทาวน์ค่ะโอเคตรงกับวันเสาร์ใช่ไหมนะใช่ค่ะเป็นวันเสาร์ที่23เมษายนนะคะที่3ย่านมิตรทาวน์บ่ายโมงเดินทางง่ายถึง6โมงใช่มุดใต้ดินไปเลยมุดไปเลยเหรอมุดไปเลยใช่ที่3ย่านมิตรทาวน์ค่ะที่3ย่านมิตรทาวน์ฮอลล์ชั้น5โอเคไปเจอกันได้แล้วงานก็คือตั้งแต่บ่ายโมงใช่ไหมครับพี่ชี่ไปจนเย็นใช่งานบ่ายโมงจนถึง6โมงค่ะจริงๆตอนน้องๆลงทะเบียนเนี่ยมันจะมีเซสชันหลายๆเซสชันก็คือมันจะมีช่วงเวลาของแต่ละเซสชันแต่ละท็อปิกน้องก็คือเลือกลงได้เลยไม่ต้องลงทั้งหมดก็คือแล้วแต่ว่าสนใจหัวข้อไหนอยากจะคุยเรื่อง Oxbridge อยากจะคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปลงทะเบียนตามเซสชันได้หรือว่าจะแค่ลงทะเบียนเพื่อเข้ามาพูดคุยกับโรงเรียนหรือว่าพี่ๆที่ให้คำปรึกษาอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันเอาจริงๆงานอย่างเงี้ยมันสร้างความคึกคักต่อให้เรายังไม่ได้มีแพลนแน่นอนว่าเราจะไปเรียนต่อนะแต่งานแบบนี้มันทำให้เราเห็นภาพฝันบางอย่างว่าเฮ้ยมันอาจจะมีโอกาสเพราะว่าหลายๆคนคิดว่าการไปเรียนต่อมันเป็นเรื่องยากและซับซ้อนมากแล้วเราก็อาจจะไม่พร้อมด้วยอะไรต่างๆแต่งานนี้พี่เชื่อว่าน่าจะทำให้หลายๆคนเห็นแบบ possibility ว่าเฮ้ยจริงๆมันมีตัวช่วยตรงนี้เต็มไปหมดเลยเนาะใช่ค่ะเพราะงั้นเราก็แบบมันไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามีความสนใจที่จะไปอย่างเงี้ยก็คือสามารถแบบจูงคุณพ่อคุณแม่หรือคุณพ่อคุณแม่จูงคุณลูกมาก็ได้แล้วมาเหมือนมาค้นหามาเก็บข้อมูลกันเอาไว้เพื่อเตรียมพร้อมแต่นี่คืออังกฤษเท่านั้นถูกไหมอังกฤษจริงๆก็คืออังกฤษอเมริกาจริงเหรอฮะไม่ใช่แค่อังกฤษใช่จริงๆคือตัวแทนจากโรงเรียนที่มาเนี่ยก็คือจะมีทั้งเขาจะมีแคมปัสทั้งในอังกฤษอเมริกาใดๆมาหมดใช่ค่ะแต่ว่าในแง่ของการทอล์กในแง่ของหัวข้อที่พูดคุยอะไรเงี้ยอาจจะเน้นหนักมาทางประเทศอังกฤษหน่อยเพราะว่าตัวแทนนักเรียนของเราเนี่ยจะคือเป็นเราดึงนักเรียนที่มาเรียนที่อังกฤษมาแชร์ข้อมูลกันแต่ว่าถามว่าถ้าเกิดว่ามีความสนใจอาจจะมองประเทศอื่นๆด้วยอย่างเงี้ยตัวแทนจากโรงเรียนเนี่ยเขามาพูดคุยโดยตรงอยู่แล้วก็เรียนเชิญค่ะเฮ้ยน่าสนใจมากๆคิดว่าคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคำที่ดีเนี่ยน่าจะแบบเข้าทางเลยหลายๆคนคิดว่าหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้เราใช้ภาษาอังกฤษได้จริงๆอ่ะมันคือเอาตัวเองไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้วและการไปเรียนต่อเนี่ยในตอนนี้เนี่ยมันเริ่มกลับมาแล้วมันเริ่มมีโอกาสที่มันจะทำได้จริงแล้วก็อยากจะชวนให้ไปดูความเป็นไปได้ในงานนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง23เมษายนนะครับที่3ย่านมิตรทาวน์ตั้งแต่บ่ายโมงถึง6โมงเย็นไปเจอกันที่นั่นอยากได้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับมีบูธอะไรบ้างมีอีเวนต์อะไรบ้างมีเซสชั่นอะไรบ้างไปดูตรงไหนครับพี่ชีครับเข้าไปดูที่เพจ Go Uni Thailand ได้เลยค่ะหรือว่าแอด Line แอดเข้าไปก็ได้ @Go Uni TH ค่ะก็พี่ๆเขาก็จะมีอัปเดตรายละเอียดดีเทลว่ามีงานอะไรบ้างมีบูธอะไรมาบ้างอย่างเงี้ยในตามช่องทางหรือว่าโซเชียลมีเดียต่างๆของ Go Uni Thailand ได้เลยค่ะอยากเจอพี่ชีงานนี้เจอแน่นอนถูกไหมพี่ชีอยู่โอเคก็บินกลับไปเพื่อสิ่งนี้ก็คือไปงานปุ๊บกลับเลยกำลังจะหมายถึงว่าพีทเป็นแม่งานในงานจัดงานหรือว่าพีทอยู่ในงานด้วยคือ run session ด้วยเป็นทอล์กด้วยอย่างนี้หรือเปล่าครับไปทำอะไรบ้างใช่ค่ะคือพีทเนี่ยก็คือจะไปร่วมพูดคุยไปแชร์ประสบการณ์ก็คือจริงอ่ะตอนนี้พีทจะเข้าไปแจมในเซสชั่นของการเตรียมตัวเข้าสู่มหาวิทยาลัยท็อปก็จะไปแชร์ประสบการณ์ของพีทที่แบบไปเรียนที่ Imperial College มาแล้วก็ไปพูดคุยกับโรงเรียนชั้นนำที่เขาประสงค์เด็กๆเข้า Oxford Cambridge อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีพูดคุยกับน้องๆก็คือพีทจะอยู่บนเวทีที่พูดคุยเซสชั่นแล้วก็จะมีช่วงจังหวะเวลาที่ได้ลงมาพบปะประชาชน แล้วก็พูดคุยขอเซลฟี่ได้ต่าง
ได้มาทักทายได้มาท่าก็คือเตรียมยิ้มหน้าแห้งอยู่นะคะแต่ว่ามา ซ้อม มัน ยิ้ม ดี ตั้งแต่ จ วัน ริ นี้ ง ครับ ตั้งใจจัดมากๆค่ะ boarding school ตัวแทนมหาวิทยาลัยแล้วก็โรงเรียนภาษาด้วย เพราะงั้นคือแบบมันครบวงจรมากๆ ใครที่ โอเค มางานนี้แบบสนใจมาเรียนภาษาที่อังกฤษหรือประเทศอื่นๆอย่างเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้ สุดยอดโอเคงั้นก็อย่าลืมไปเจอพิชชี่กันในงานนี้กันละกันนะครับแล้วก็คนที่คิดว่าอยากเรียนต่อไปดู possibility ในงานนี้วันนี้ขอบคุณพิชชี่มากๆแล้วก็คิดว่าเร็วๆนี้อาจจะชวนพิชชี่มาพูดคุยในรายการอีกเพราะว่าหลายๆคนติดใจว่าเอ้ยมันน่าจะมีการพูดคุยแบบนี้เป็นภาษาอังกฤษเป็นปึกๆตับๆแบบเต็มๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในคำนี้ดี featuring ดีกว่าเดี๋ยวขอเรียนเชิญนะฮะกลับมาเยี่ยมคำนี้ดีอีกครั้งครับยินดีมากๆค่ะขอบคุณมาก โอเค ค่ะ วันนี้ขอบคุณมากครับพี่ชี่เราเจอกันนะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบายครับ สวัสดีค่ะ